Temaji seon sain burian sabitnya menan lagakeun gata budah cul sain mamplam jikebah lampa perata uram triang tuha jikeun barakan budah tren bagah sain jilangka gampung musalla nebedah laju pare suletan neco bomam plam legat ne tuka otro lam jaro nemat boh mamplam ne puja Tuhan wahidul qahar ne puja gurek nanggro asahan netren leri jang neja walanja otro urumoh kebah pakaian ne leri jang uraram faja amma ba'du hari pun siang pare sultan temaka jaga ahlian mano kalian sembahyang teka arian kenan le sigra parehne pegah ke hai buat beklam pocut arian mirah ia muka sakit tan hati ke ain sibayan sain burian pimenan juga arian nekun tuanku ampun katruh ban keun lon wahe mekuta lake ba Tuhan nama ghafurun supaya ampun desa yang raya ube yang lon keun tuanku kasah yang kalun pegahana metuka jino tuanku neberi sedekah syukur ke Allah nikmat megisa ubat Tuhanku getanya lake berikan gure tengku syekhuna be'elam timoh mamplam tasbih menan yang tente tak cuba pula tegangan pakan kuat ngan janji pegan khanduri di gampung Ja'far gesiale kebe kameng kebiri pejame fakir segala yang na alia khanduri pare sultan dengan arian sajan dua bat tempat sengu nejak mamplam timoh leri jang hana metuka bedah lepare dengan arian tamang udalam ngadap ayahanda sujud ngan semah pikal simpan nemarit yohnyan ule cut bunda putra sabiah temakeun menau wahai anak draw yang cahaya mata padum ton sabe kata behnang grow tatinggai kamo ayah ngan bunda gata he anak takun tajak beun supaya nak jeun puguan agama bundangan ayah telintiang paleun nekeun puayang jeun doa sempena gure digata Syekh Arufiyah elime peut belah penuh lam dada gata kamalim kamo dengegah ngan masyhurah uba ulama niba uronyo atawa baro mangan tat bunyo ane kegata bak buat metaruh utuhan bago menang ane dro kadua laksa ayah ngan bunda mangan tat hati hana payah le jalan usaha
gataan endak jeroh tat mesampe niba mejudi cedah lagoina lun kira ane tajak menuntut tajak pesah buat hukum agama hana lun tupu menan mekesut bunda tepi juan bakla ke doa pare dengar bunda kun menan jawab pihan iem dro saja temana seon pocur arian so pegah menan wahai cut bunda nepegah sonan urang yang pegah nak mangat lon plah dijibak muka binatang jaya pelemah cedah dijimitaga bangsa belaga habinarin pocur arian nejawab pitan le putra muda nebedah pareh netren le rijang dengan arian ubale rasa laju metime sain burian muman matangan sabi mulia pareh nemarit dengan burian menawalakuan pegahaba Hetengku sain pakri banjino kata loka niba barosa lun haram tengku niba uronyo siga truk jino ulun cicuba jikalau kebin hanji tem timo nak jian ulun bahana meguna Bekle teringat jan uro singa Bekle mete silama-lama Benata rohbak mengpet puluh ribe Bek mi sedile cik dua laksa Menan hetengku kamu melake Lun harap bak mea mekabul pinta Tengku sain kun tuanku ampun Pakri yang mufom nibak mekuta Lebih tak suka tuanku baklun Taruh lun seon kada pet laksa Rametan urang nibak masanyan Ngan ule balang bandum simua Wakingan bujang ngan kejeruan gendrang Urang petimang taruh pet laksa Tetapi hati bandum urang nyan Lebih tak sayang ke anak raja Getakut hana timoh lom mamplam Geke mengsagang hana kuasa Tetap geiem draw hana metutup Bandung kata hana mehaba Said burian rupa tat behe Ura kaliho janji kalengka Di ase gampong jimehoi taruh Hingga kajibo si anak dua Segala rakyat Bandung tat Rio Jimehoi taruh ngan ganda watak